Чочуонай чороону намчытык чочуйан Уйбаан кырдьаҕас биир күн игиитин чочутун туппатаҕына дьэ букатын туоххаһыйар, санаатын ууруон, тарбахтарын даҕайыан эрэ кэрэх, ойуу оһуордаах иһит эгэлгэтэ тахсар. Уус киһи албаһа, буочара ала-чуо, чорооннорун станокка кыстаран, моһуонун таһаарар, ол кэннэ иһин хастаран, аалан, нарылаан биэрэр. Ойуута-мандара барыта ис суолталаах, сылааһынан угуттуурга дылы. Оһуорбун дьэ кумаахыга ууран олорораммын, чорааммын уруһуйдаан бараммын онно туохтааммын оһуорбун маспар түһэрэбин. Дьэ бу маннык буоллаҕына барсыыһык бу чорооҥҥо диэммин. Онтон буоллаҕына дьэ ол туох баара барыта суолталаах иннээх курдук буолан таҕыста. Ону да кэлин ол туохтуурум буолуо. Ону баран ол бу түһэрбит чорооммутугар кинилэр кэннилэрин аахтахпына улахан урутата суох эбит. Миэннэрэ иһин сөп түбэһэр курдуктар. Уйбаан үксүн чорооннорун, кытыйаларын, атын да уран оҥоһуктарын хатыҥтан итиэннэ тэтиҥтэн оҥорор. Тэтиҥ мас хатыҥнааҕар өссө кылбайан, үп-үрүҥ субалаах, этэ сымнаҕас, мутуга бааһа-үүтэ аҕыйах буолар диэн доҕоро Дмитрий Попов ыйан-кэрдэн турардаах. Үтүө сүбэ таах хаалбатах. Норуокка олоҕуран хаалбыт дьиҥинэн ити санаа олох сыыһа тэтиҥ ол абааһы маһа диэн дьиҥинэн абааһыны кыйдыыр мас буоллаҕа дии. Ол иһин ол ити киһи уҥуора били туохха барбыттарга ол хат тэтиҥ тугун тоһоҕотунан батараһайан кээһэллэр. Бу абааһыта үөрэ таххыбатын диэн. Онон туох даҕаны туга уһуох. Кырдьаҕас уус туппутугар, чочуйбутугар кымыһы быырпаҕы куттахха да, саараама өтөн тохтуо, курдат быыһылыа суоҕа. Аны мас иһит өр кураанах турдаҕына, хайа ыстаммат. Тоҕо диэтэр, арыынан ньалҕаарыччы сотор эбит. Мас арыытынан туттам. Мас арыыта ити бэрэскии буспут, балык буспут арыытын ону дьэ ол бэйэтин туоҥ туустаах, курдуктаах буолар онон Пока хайдыбыт иҥин диэбэттэр дии. Оннук чараанан хайыстанан хаалла иҥин диэбэттэр. Онон курдук туттан. Постоянно кини иһин таһын арыына хотоһой диэххэ наада. Иһин. Сылга хотя бы иккитэ үстэ. Уонна ол кымыс иһэрин аҕана хайын эмиэ де ол арыына хотон биир күн иннинэ иһин отон картин даҕаны иҥэн хаалар. Ол арыыны арыыҥ амтана туоххар кымыскар барбат. Билигин Үөһээ Бүлүү Ороһу нэһилиэгэр Иван Михайлович Иванову бары кэриэтэ ытыктыыллар. Нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо төрөөбүт түөлбэтин туһугар оҥорбута-кыһаммыта оччо буоллаҕа. Кини учуутал идэтин тохтотон, уус буолан, тутааччы биригээдэни сүрүннээбитэ. Уйбаан салайыытынан Ороһуга маҕаһыын, спорт саалата, Түөрт куорпустаах пионер лааҕыра, гараж, хотон тутуллубуттара. Билигин даҕаны Ороһу кулуубун аанын тутааҕын, тас киэргэлин киһи кэрэхсии көрөр. Онон уус кырдьаҕас дьон-сэргэ туһугар дьоҕурун анаан күн солото суох сылдьар. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.